Atongeria mwanya mwanya ni bariritie siasa cia Kirimara iri kwoneka ikigwata mwanki o buria ntuku igwita. Mubunge wa Tigania East, Mpuru Aburi, Patrick Munene wa Chuka Igamba Ng'ombe na kinya wa Tharaka Gitonga Murugara bakiaria baugite Gachagua ari wenka, nabo bageta na mbere kuthingatira utongeria na ugambi bwa Rais Ruto. Bakiaria kiri mambura ja kutha mbecha kanisene ya PCEA Kibugu, atongeria baba ni bonekete kumeneria munini wa Rais Rigathi Gachagua na atongeria bangi baria bakwariria utongeria na murungamo jwa Kirimara. Mpuru nonanitie kwendekithia Kirimara kugaanua buru kwithirwe kwina Mount Kenya East na West, kenda kaunti ya Embu, Tharaka Nithi na kinya Meru ciithira ciri na ugambi na urito bwacio. Samuel Gaishima ni akurikithia. They didn't want you to. We will be helpless. Siasa ikonie mpathu iria ciambiritie kwonekana gatigati ka Rais William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua, icio itawalite kanchani ya PCEA ya Kibugua, kiathoni kia muthi wa gwaka kancha inu kiria gitigitwe na atongoria mwanya mwanya, bario ajumbe Patrick Munene, Mpuru Aburi na Gitonga Mukunji wa gicigo kia Manyata, Professor Erastus Njoka, musiasa Diana Mbuba na atongoria bangi kathumba. Atongoria baba ibareganite na murugamo wa bamwe ba atongoria ba mugongo wa Gikuyu bara bari na mucemanio ntere cia Limuru kiumia kithiru, bakiugaga ati itagaria riri iria kwathurana Akenya. Hii kitu tunaita Mlima Kenya, kila siku tunasumbua watu, sisi ni Mlima Kenya, sisi ni Mlima Kenya. Na tumeambia leaders wale wako na hiyo tabia, waache kututenga na the rest of the country. Hatutaki kukuanga kuna Kenya na kuna Mlima Kenya. We want to be part of the bigger Kenya. Unajua, unaweza kaa ukifitina president kila siku unadunga dunga yeye, kila siku unadunga dunga yeye. Na tukiendelea hivyo tunaenda watu yetu ya Mlima Kenya, we will end up in opposition. Wale watu yetu wenye wanafikiria wamefika kule juu sana, let them not give the young leaders, the young members of parliament and the young leaders of this country a hard decision between choosing a mother and a father. Hatuwezi taka ikuwe sasa either uko mrengo hii ama uko mrengo hii na tuko kwa serikali moja. Ibameneretie atongoria baba ba mugongo wa Gikuyu, ikira bakuuga batwire gutumira kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu na igiciaca, indi kagita ga kuga utongoria kana mawira bakabaingira nja. Na hii mlima ni ingine hata inanga heshima, tunasemanga mlima, mlima wakati wa kuchaguana. Kura ikipatikana, Tharaka Nithi, Meru, Embu, sisi tunatolewa mlima immediately. Tumesema watu hatatuweka hiyo mfuko tena ya Mlima Kenya. Sisi tutachaguana na tutafuata rais kama Mount Kenya East. Wale wanataka kutoka watoke. Kuri nyamu interviews zirari kucia KRA na TSC, 80% bara bayukite ngui cionthe in Mount Kenya iria igwitwa Ikuu. Waretha Mutharaka Nithi, hakuna. Waretha Mwembu, hakuna. Waretha Mumeru, hakuna. So, turi Ameru turiuga, batu turenda gwitwa Mount Kenya East. Embu, Meru na Tharaka Nithi ndio tuwe na bargaining power ya kuandika vijana wetu. Ya baria baikuba kwandikwa, kana ya baria bakanjire bakwandikwa. Na nkienda kwira atongoria ba Meru na Tharaka Nithi, tafadhaleni, tieni kwinga miromo, antu bakuthira. Ukerendi bwira bwire Ruto, utikio bwona. Into bionthe birita na mwiku. Ikiathoni wa Eku, ara Professor Njoka na musiasa urakomereria mata giti kia mubunge wa Ekuru Diana Mbuba, bagwetete mubunge Patrick Munene tawe abatiri kwa mwerekera wa giciaca aringi kura ba gicigo ya Chuka Igamba Ng'ombe. Ruto ni muretwa wakwa kuuma tene, na nimenda mheshimiwa amwira turi a bamwe. Kana tibu? Nuntu ni mwendete na namumenyire wa tene tene. Mheshimiwa Patrick, baria akauga nibo, mimi niko nyuma. Ni Mheshimiwa Patrick, anani ni nkiuga atiri, ukirungama ukiugaga bo antu makuthi left na right, anani bau ba mama county, ta mere wagua ni mwana wa left makuthi kana ni right, gutigantige njamburirwa kana atia? Bairi baba nkuruki ibairingirite ndebe kiri ciaca cia kithurano kia mwanka wa 2027. Tukirethirwa mwina Professor Njoka ari ngavana na MP wetu ari mheshimiwa, guku gwikara ta Singapore. Ukinathi Chuka University Singapore iri bo? Ukathi Tharaka University ti Singapore iri bo? Indonire giti giki kia mama county taka kiri vacant. Kana ga nkwona mai? Kamwanki kau tugakigucaga kari na cukari, gatunkibitia. Kiratu giki mbikirite, nkwenda gwikira kia mama county ri, umenye ni ntikwigua ta gikumbi binya, imbikagira kiratu namba 40, na ni mbigua taka kiratu kiu ni namba 40. Ni gikungia. Riu mi umuncuthite ugu ri, ni mukwona ta gikumbi binya? Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.